Eu sou nome curandeiro semeteiro Zangari, saímos província de Niassa, Regozi moçambicano, mas agora está aqui malauiano e eu tratar medicamento tudo menos sida. E aí zina langa ndine Dr. Mandakwiya kuchokera ku Moçambique, província ya Niassa, pano ndili kuno ku Malawi. Ndikupezeka chigawo chapakati ku Lilongwe komanso chigawo chakumwera ku Blantyre. Ndimathandiza mavuto wosiyanasiyana kupatula matenda aedzi. Ambiri mumapanga bizinesi munamba kalekale pakutuluka ivi mmutu wola mpando nyumba mulibe. Mukafika Dr. Mandakwiya mavuto amenewo atha. Ena mukayala malonda pansika zuwa lonse kugulisa buledi imodzi kapena mwina tomato mmodzi kapena mwina bigiri imodzi ya mbatatesi, nkumadaba chikuchitika ni chani, geni anu anzanu adayimanga. Ena pompo kumagulisa kuma iwe kumaulukula kugulisa bigiri imodzi. Bwerani ndikuthandizani chikoka cha bizinesi. Komanso ena mukagulisa ndrama yanu sioneka kumene mukuyika, kumagulisa kuma ndrama osaoneka. Mukafika kwa Mandakwiya mavuto amenewo ndithu atha. Ntchitoyi sinayambire njala kuti kwathu kulibe chakudya ndiyambire njala kuti ndiyambe kusing'anga. Ntchitoyi ndiyochokera m'manja mwa makolo. Agogo wanga anali asing'anga kuchokera komwe ku Mozambiki, komanso nditapodza nagogo wanga atamwalira ndinapita ku Tanzania kumene kuli phiri lalikulu amati Kilimanjaro. Ndinapita ku Sumbawanga kumenenso napita kukaphunzira ntchito imeneyi. Nditachoka kumeneko napita ku Nigeria kumene kumachita kuti kwa Abuja kumene anthu amaphunzira zokhuza zamasenga komanso kuthandiza mavuto anthu zokhuzana za ulemerero. Ambiri pano pa banja kuti likome nyumba kati mulibe ndalama, banja silingakhale banja ayi, limakhala maphokoso. Koma nyumba mumafunika muzikhala ndalama. Ndakutengani mtengo umene natenga ku Nigeria ku Madagascar umene umachita kuti kana mwano. Kungotenga mtengo umenewu kana mwano kuyika mchikwama, kungofika musika ndalama zimangobwera zokha popopompo, kulemera kozaphera munthu kozaphusana mwazi wa munthu, chifukwa chuma chimakoma kudya ndi achibale. Ndi chuma cha ine sichophera ayi, koma timakhwimira chovala chanu kapena thukuta lanu. Komanso tini mankhwala aja azibambo, timakati azibambo, koma katundu ndithu ndi wang'ono kwambiri. Mukafika Mandakwiya weka umasanga size ta Dr. Mandakwiya ndimafuna katundu wanga atalike choncho kapena anenepe choncho kapena akhale choncho pompopompo. Mukamacho kwa ine zonse zimakhala zikutheka kwa Dr. Mandakwiya. Komanso azimayi ena mumata kusambasamba kuyenda pansewo koma osafusidwa osapasidwa moni masoka akuluakulu. Kukani mwamuna kumango kulonjezani koma osakupangirani yayi. Mwamuna akakalibe ndrama banja limakhala mtendere nyumba, koma mwamuna akakali ndrama kumangogona kwa azikazi kunja. Mavuto amenewo atha. Azimayi amuna mango kuthawani nyumba osagona ayi, kumangochuza zibwezi, koma muli pa umphawi limodzi chikondi chinalipo. Lero zatha. Mukafika Mandakwiya mavuto amenewo ndithu atha. Ena kuberedwa kwambiri kulima chaka ndi chaka koma phindu osaoneka. Bwera kwa Dr. Mandakwiya tikupaseni kafumba kuti mukamakolola zokolola zanu zikhale zooneka pamaso pa anthu. Ena mmafunafuna mutamanga nyumba yabwino koma zimakanika chifukwa chani? Mwayi wanu anthu ena adawukhalira. Ena kugwira ntchito malipiro okwanira kwa bwana osakupasani iyayi. Mukafika Dr. Mandakwiya pompopompo ndalama yanu azakupasani. Kati munagwira ntchito malipiro abwana kupanga utambwali kukupasani. Komanso ena munapita ku sukulu kufunafuna ntchito, ntchito osayipeza. Mukafika kwa Dr. Mandakwiya mpompopompo ntchito imeneyo muyipeza. Ena malayisensi akungowola mtumba kuti mufunde ntchito kuti mupeze galimoto muziyendetsa, ntchito osayipeza. Zimenezo Dr. Mandakwiya amatha nazo, kusilika nyumba, kusilika thupi, komanso ndi zina zambiri. Kwa Dr. Mandakwiya zimatheka. Komanso mukufuna amuna anu kapena mkazi wanu mukufuna musilike, akamagonana ndi mamuna wina mkaziyo ndi mamunayo azikanilirana. Tikufuna tikupaseni example mmene zimachitika kwa Mandakwiya. Zaine sindipanga edit, zaine ndimapanga zooneka ndi maso chifukwa ndaziphunzira zinthuzi. Amene ampanga edit aja ndiye kuti sanaphunzire, anangophunzira kuyankhula ndi kutha mawu. Pali asing'anga ena kuti apange chimene amakwanisa kwawo ndikunyoza, kwanyoza asing'anga nzawo amene asiti msing'angayi. Msing'anga azifotokoza zimene akutani kuti akuziziwa, ndi mmene ife timaziwira. Komanso maphunziro tinapita anatiphunzitsa zomwezo kuti munthu azifotokoza kandi pa interview, kandi pa wireless, kandi pa TV, afotokoze zimene akutani akuchita. Koma asing'anga ena ife yolephera saziwa, mangolalata kwanyoza asing'anga ena. Ndiyene sindichoncho, ndimapanga za popopopo za live chifukwa ndaziphunza zinthuzi. Ichi ndi shambu. Kati mkazi wanu amayenda udyo ndi amuna ena, mmampeza kuzera ku zinthu zimenezi. Mkazi wanu akati agonane mwamuna wina, amakhanirana kumatana kati agalu. Mwachidule muone mmene zimakhalira. Awa ndi mapranks amene anthu mmadziwa, mmapanga trouble kapena njuga, koma izi ndi ntchito imene ine ndimaphunzira kuchokera ku mankhwala achikuda komwe ku Nigeria, kumene kumachedwa kuti ku Abuja. Ndimagwira ntchito imeneyi wina aliyense akhale akuona kuti chikuchitika ndi chiyani. Mapranks amene ndikuwawerenga, koma onsewo amapeze kuti akumatana kuzera ku mankhwala achikuda. Ya apa timawerenga chimodzi ndi apa, so tifa zinthu zimenezi tizilumikize chikhale kati chinthu chimodzi kuzera ku mankhwala achikuda, osati za editayi. Muona ichi ndi chipranks chimene timawerenga chimodzimodzi, nditifa zinthu zimenezi zimatane zikhale chinthu chimodzi, aliyense aziona amene mankhwala. Kati mkazi wanu amayenda kudyo, timamata chambu ndi ndani kodi? Ndi amuna ena, amakhanirana pompopompo. Zimachitika kwa Dr. Mandakweya. Iyi si edit, koma zooneka ndi maso. Chimenechi ndiye tikafuna tikazo timulekanizenso alekane, zimatha kutheka. Kazo ndikutani kummasula kukhala bwino mmene anali olamuna ndi mukafuna kwamanga, zimatheka. Zinthu zalekana koma zinamatana. Iyi si edit, zimachitika ndi maso pompopompo, chambu chokanirana. Tiyike pasi. Tikuona kuti apa pali chakumwa chimenechi ndithu. Chakumwa chimenechi mmene mukuchioneramo, chimenechi ndithu chifuna chikhale afu chilekezere pakatikatipa. Kuti zimatheka bwanji? Iyayi, umene ndi ufiti wa Dr. Mandakwiya. Chakumwa chimenechi ndithu chimakhala afu koma osatayika pasi. Tingokuonetsani luso limene limachitika. Muziona bwinobwino chakumwa chimenechi, koma sichitayika iyayi. Koma mupeze kuti chakumwa chimenechi ndithu ya pasipa palibe, koma chikukhala afu, kumadabwa kuti chikusowa chokha chakumwachi, chikuchitika ndi chani? Mmene inu mukuoneramo, manja mulibe komanso libe, koma chakumwachi ndi mmene chilili. Izi timapanga kuzera ku mankhwala achikuda. Kati inuyo kumunda kwanu mukufuna munthu amakuberani kudimba, mukufuna munthu muzampezere pompo amatha kugwira chimanga kapena nzimbe, amakanira pati pompo kati kudimba kwanu amakuberani. Pali zinthu zimene zambiri zimene ndimapanga, koma chifukwa cha nthawi chifukwa ndingofotokoza mavuto. Kati mukufuna kulemera kozaphera munthu, bwino kwa Dr. Mandakwiya. Pobwera mutenge chikwama chanu chimene mati laptop bag, timakutenga ni mkana mwanu kuyika mchikwamamo, kungoyika ku Shoprite, kuzunga pansika kapa filling station, ndalama zimakaza bwa chikwamamo, inu kumakadya ndi banja lanu, zosaphera munthu komanso zinthu zongokhubya thukuta ndi chovala chanu. Ndikafikapo ndimati muito obrigado, wosenyora wosenyora. Namba la foni zanga 0 ma9 2 327 80 80, 0 ma9 2 327 80 80, 0 ma8 2 63 33 9 67, 0 ma8 2 63 33 967. Imene ndi namba foni yanga. Safulasheni koma imbani. Baibulo limati musafoke, funani funani muzapeza, gogodani azakusegulirani, pembani azakupasani. Ndikatero ineyo ndikuti Mole mole, ukakumana ndasing'anga Mandakwiya. Kodi umakhulupirira Mulungu? Eya, ndimakhulupirira. Ukangokumana ndi imfa, wina aliyense amayamba zokhulupirira Mulungu. Umadziwa kuti wina aliyense ali ndi kadanga pa mulomo wa pamwambawu, ukhoza kukhudza kuti uone. Uli nako eti? Ukudziwa nchifukwa chake tili nako? Pa zimenezo pali nkhani yochepa chabe. Plama. Namalenga poyambilira atangolenga munthu, zikuonetsa ngati munthu anadziwa china chilichonse. Anadziwa chimene munthu wina amaganiza m'maganizo, amadziwa zomwe zingachitike mtsogolo, amadziwa tsiku limene wina angafe kapena tsiku limene wina angabadwe, amadziwa china chilichonse. Chifukwa chani munthu oti amadziwa china chilichonse amangokhala chete? Ankaganiza kuti iyeyo ndofanana ndi Mulungu. Kenako anayamba kulimbana ndi Namalenga. Munthu anasowa mtendere wa mumtima, chimodzimodzinso Namalenga. Kenako Mulungu anazindikira kuti munthu amene akudziwa china chilichonse akhoza kukhala m'mavuto. Kenako Mulungu anayikano chala chake pakamwa ya munthu ija kuti amutseke pakamwa. Ndi pamene panabwerera kadanga kameneka. Pali phunziro lina lake pamenepa. Nzeru zochuluka nzachabechabe, zikuonetsa ngati uli ndi nzeru zochuluka. Ndinapha munthu wina wake, zimenezi ndinazipangira kutsogolo kwa ofesi yanu. Ndiwe watsoka poti unaona zimenezi. Kuyimbira polisi kuwadziwitsa kuti ndineyo. Unandizindikira motani? Koma ukanaona chithunzi changa pa nyuzipepala olo pa TV, pompopompo unayika nzeru zako pa mbalambanda. Abwana, chonde ndinalakwitsa, ndisiyeni ine. Abwana. Pamene munthu anali ndi nzeru zambiri, chifukwa iye ndi Namalenga anamutseka ndi chitsekerero. Chitsekerero changa chikhala chotere. Abwana, ayi. Chisparks, ukudziwa kuti umalimbana ndi ndani? Koma Chimze wakuwaliranji? Ukudziwa bwana Chimze akumusakasaka Siwize, iwe ndikumpatsa malo okhala zona mpaka nakupanga zomuthandiza kuthawa. Wamukhumudwitsa kwambiri Chimze. Hey, umapembeza Mulungu wake utiyo. Sasa sai baba. Komano mutsiku la lero bwana Chimze akuwaliranji akupulumutsa. Nena kuti akwezeke bwana Chimze kenako uzipita. Akwezeke bwana Chimze. Akwezeke bwana Chimze. Umakhala kuti mbale? Ndiye upita kutiko? Ndezi chani mbale? Sunapye yala koma? Asatero. Matsenga otani amenewo? Kupirira ululu ndi matsenga. Munthu amene amadziwa zimenezo akhoza kukwanitsa china chilichonse. Hey, tabandukani sunthani apa paele apa. Muli bwanji mchimwene? Ndili bwino, ha inu. Ndili bwino, khalani apa, chonde khalani. Ndimadikira inuyo nthawi yonseyi. Hey, anyamata, samalani bwino mchimweneyi, changu. Tiyeni anyamata. Imitsa galimoto. Palitu nkhondo pamenepo mchimwene. Ndi chifukwa chake ndakuwuza kuti uyime. Sindimakonda kukhala malo amtendere kwambiri. Ndikuona ngati ndi munthu woopsa mchimwene. Ndiyankhule Kanjala kuti bwanji? Madamu, Vajira tunde wapangidwa attack. Komano wapulumuka, si choncho? Mwadziwa bwanji adona? Panakhala kuti chinthu chanchitikira Vajira, bwezi utayamba kulira iweyo. Adona, muli ndi nzeru kwambiri. Nzeruzo nzopanda ntchito. Palibe amene angafuna kukwatirana ndi mkazi wa nzeru kwambiri. Tangondiuza nkhaniyo. Mawa ndi birthday mchimwene wa Vajira. Tinapita kwa Kaondoku ndiye tinayima pambali pa msewu pena pake. Anatipanga attack kumeneko, tonse bwezi titafa pano. Ndiyeno kunabwera munthu osadziwika kochokera madamu. Anayamba kuwanyapula anthu onse aja. Madala Dad V, ngati zili bwino ndi mzimba imeneyo, koma mukalimbana nane ndi ndewu. Hey, wina akakumenya nyama tatu. Hey, tipatse nkoneti. Apo pano. Anali ndi masitayilo osiyanasiyana madamu. Munali ungwazi mwa iyeyo madamu. Koma ndi handisamu. Mwafusiranji koma? Ndi zovuta kupeza ngwazi zooneka bwino masiku ake ano. Ndi handisamu adona. Ali ngati Adonisi, ali ndi chithunzi chake pambalipo. Akhoza kukhala kuti asikana amamulimbirana ameneyu madamu. Eno ali kutiko? Wapita adona. Tangodula foni yako. Muli bwanji adona? Wawa adona. Muli bwanji adona? Muli bwanji adona? Hey Vaji, uli bwino bwino? Ndimona ngati suli bwinotu. Ukudziwa kuti ndakhudzika mmotani, nditangomva kuti iweyo wapangidwa attack. Sindikudandaula za attack imene yachitika pa ine Silisha. Ndili osangalala mu tsiku la lero poona Doni weniweni. Sha, zipolopolo zatha. Osali ndewu yake ayi, komano mmene amamenyera zinandidabwitsa kwambiri. Kodeka kwambiri kuli mwazi wake. Munthu wina wake akhala wabwino. Aliyense amayenera kudekha Silisha. Makhalidwe enieni amamuna amaonekera akakhala pa chiopsezo. Ndi anakupangani attack ndi ndani? Angakhalenso ndani oposa anyamata Bebeksi. Ndimaona ngati tinawupeza mwayi wabwino okuti timuphe Vajira. Munamponya motani? Wachilendo anabwera kuzampulumutsa. Ndi ndani ameneyo? Sitikundziwa ayi. Ife ndi amene tinazishosha, koma iyeyo anamalizisa china chilichonse. Hey, tinde ali kutiko? Ali uko, katenge wekha. Zambola. Simundulola ndimweti iyi. Chani, iwe ndiye mtsogoleri eti? Mbambande wakuti bulani nonse apa kumandimbira benkhani ya yeye zona. Kodi ndimuza chani bebexi? Nchimwene lankhula, ndamaliza ntchito ya bwana Chimze koma novajira ndiye wathawa. Atate ali bwanji? Malipoti ndi akusimikizira muli ndi khansa ya mapapu. Abwana ndichaniso abwana, kodi sinamvetsetse? Nanga pali chomwe sindingamvetsetse apapa? Lipoti likuti ndapezeka ndi khansa, zavomerezeka. Mwana wanga wabwera. Adoro la chizunguwa avomereza kuti imene ndi khansa ndithu. It's okay. Kodi wamupha vajira? Muuze kuti ndalama khansiro wasotani akhale bwino, tamuuze. Angapangenso chani kodi? Khansa imangotanthauza kuti ndifa basi, zimenezonso basi. Komano wamupha vajira kapena ayi? Ayi, tamponya. Tikufunikira munthu amasikilo ngati ameneyo kodi tipange zomugwetsa bebexi. Anthu amasikilo ngati choncho samakhala ozichepetsa ayi, makhala osamala. Sikuti ndi munthu ozichepetsadi ayi. Ndinamuyitanira kupate mawa mawali, ukudziwa kuti anayankha kuti chani? Ndibwera ndikakhala mmudi. Ndikumfuna ameneyo mwa njira ina iliyonse. Mpezeni. Mazira ali chonchi bwanji nanga? Ukuchita kundifunsa nchonga ndimakira mazira ndine bwanji? Ndanisa amene. Ndayitanisa mpunga olalala lizukhala bwanji? Kuki wanga wapita kuonera show. Abwera pompano kuzaphika. Mungodekha pompo. Zobwereka bwanji. Komano tebulo yanu ndiyo kuda kwambiri chonchi bwanji. Kodi mwabwera kusadya matebulo ndi mudandaula chani? Tamangomwani apa. Hey, aweta. Mawu amene wakufanana ndi munthu wina wake. Nchimwene wanga, muli mphanga mu mtima mwangamu ndimafunika zindalama kuti ndipangidwe operation. Munthu olemera amene ndamene afuna kuthandiza. Mukandiyimirira kumbali yanga, mphanga ya mumtima mwanga ikwiririka, mphanga ya mumtima mwanga ikwiririka ndithu. Mama, amayo. Hey, ukapanga sochedwa kwambiri ndi pamene ndite kumenyesa kwambiri. Chabwino achimwene, ndabweratu apa. Ndikufuna ndikumenye modesa nkhawa ndi dzanja limeneli. Kuti zitheke pafunika kuti ndikugunde, koma sindimazikonda. Zikomo nchimwene. Koma simunandimenye pamene pa nchimwene. Uli pachangu bwanji, pakuti ine ndili kuno. Uzimenyedwa pafupi. Ndalama zili kuti? Ndalama? Nchimwene, chinachitika ndi chakuti ndinabwera ku Hyderabad kuzapanga bizinesi ndi ndalama zonse zimene ndinapeza kumene kuchako. Za estate ndi zinatha, komano IPL betting ndi imene ili business pano. Ndiye tinagula nyumba, zigawenga zina zochepa ngati ine zinandijoyina mu business imeneyo. Komano anandimenya ndikunditulutsa mu nyumbamo chifukwa chakuti ndinangozembesa 50,000 rupees nchimwene. Nalusa kena kalikonse nkuzayamba ntchito kuno. Takandionetse nyumbayo. Kodi ndikakuonetsani mukawamenya onse? Sikuti ndizigawenga wambayi, ndizimbala ngondo za anthu zakupha. Amaine. Hey, nyumba imene ndi yanga. Aliyense akazalowamo opanda kundidziwitsa ine. Musanyapidwa nonse. Kuphatikizapo iweyo. Ndaziphatikiza kale ndekha pamenepo nchimwene. Ndiye mwaziva zimenezo abulu inu, komano pa iyeyo kakhulukani kozitamaka ndesikangali mphepo ayi. Mukabwerenso ndi zimabouncer zenizeni kuno. Hey, manja mwamba. Achindipha, inuyo mutulutsidwa mawa. Chifukwa yani mufuna panga zothawa lero nanga? Mawa sindimadziwa ali ine zimenezo. Tamatiyeni nkati katiyeni. Achindipha, musauze wina aliyense zimenezi, akhoza kutipanga suspend chifukwa chakuti timaopa sopo. Mukuyenera kupanga chinthu china chake, musunge chisisichi. Chani? Ndipaseni sopo wina, ndifuna osamba. Hey, mchimwene ndi akubwera. Moni mchimwene. Kamaluwa kakang'ono moni iso chimodzimodzi. Ndinaononga ulemweti, zimenezo ndi zofunikira ndalama. Ndiyenera kumana ndi Vajira. Kuli chipate kwawo kwa Vajira. Ukudziwa ndikupasa mbama bwanji? Munantchula Vajira ngati mchimwene wanu. Koma mesa ananena ndi uyuyu. Ndesi mmene yakumenya iweyo. Komano Vajira ndikamwana kwambiri kwa ineyo. Kuti akhale chigawenga yeuja, namphunzitsa ndine. Kodi andipatsa mayitanidwe? Mukudziwa sindimapita kupati opanda mayitanidwe ine. Eya mchimwene. Tulusani peni ndikope. Kupita kwa mchimwene Chindipha, kuchokera kwa Avajira. Mchimwene, ukuyenera kubwera kupate madzulo alero osalephera, chonde ndikupempha. Walemba? Pakuti akuti akundipempha ndipita. Hey, pita ukamuze Vajira mchimwene wako wafika. Pita. Tachoka pa njira yo, tachoka upusa kwambiri. Hey Kanjala, akazi ako ndi ana ali bwino ngati. Ndikutanthauza kuti akazi ako ndi ana anga. Koma ndikudanisatu ndi mchimwene wake wa Vajira, nchifukwa yake ndinangomuyang'anira zimene akupangazo. Ha, mchimwene, ndakulandira. Ndili mudi nchifukwa chake ndili kuno. Ha? Oloka nakhala kuti suli mudi, sikuti ndikanakusiyasiya mchimwene. Ndi choncho eti. Ineyo ndi amene ndayambirira kubwera kuno. Komano Vajira sanandione ayi. Koma wamuona iyeyo. Munayifanya kuti ndinofupi kwambiri, zinavuta kuti akuoneni. Ukanditchulanso kuti shoti ndikuduladula ndikupakira mu basket iwe. Sumafuna kugwira ntchito ndi ine mchimwene. Koma tsopano ukhoza kugwira ndi ine. Tandimvera. Ndimamvera ndalama zokha ine. Tizikupatsa maperesenti pa dilu ina iliyonse imene tingapange. Ikakhala dilu yoopsa kwambiri, ndalamazo zizikhala zochuluka. Ukakhala ndi ine, tikhala achiwiri achimze mu mzinda umenewu. Tikhala mafumu. Mfumu imakhalapo imodzi yokha. Sipamapezekanso mfumu yachiwiri. Aliyense ngofunika. Ukunenadi zoona mchimwene. Palibe amene angalowe m'malo mwa chimze ndikukhala wamoyo mzinda umenewu. Ndikungompasa ulemu Bebex ine chifukwa chakuti chimze ali kumbuyo kwake. Tikapanga za Bebex ndikuti tikusakasaka mavuto kwa chimze. Chimze kuwalilanji ali ndi mbiri ya saka 20. Amagwirizana ndi okupha ena ake kuwalilanji konko. Kenako anakoza ame ake okuya kwambiri. Mkulumu munali Siwize, Kibo, Joasco anthu otchuka kwambiri. Za estate zitangotsika, chimze anayamba zandale. Pofuna kuzionetsa wabwino kugulu kuti si wamapundi, anazika yekha kutali kwambiri ndi anyamata amenewa. Komano amagwiritsira ntchito iwowo pofuna kupha wina aliyense akumfuna. Ndi pamene anadziwa za Siwize kuti akuzipangira madilu mwa yekha, ndipo anayesera kumupha opanda kumuchenjeza. Padakali pano Siwize akuthawathawa. Chimene ndifuna ndikuwuze pomaliza nchakuti, kodi simunamalize? Kodi mwandiyitanira kupate kuti muzanduze zinkhani za Siwize, Chimze komanso Joasco? Mukuchita kukhudzika apapa, nanenso mufuna kuti zindikhudze kwambiri. Kumapeza kuphini ndi kukhudzika kumeneku, ndikukamfotokozera china chilichonse dokotala kumeneko. Zikufunikira kodi? Osati choncho mchimwene. Kuti nkhope yanga ikhalebe mu mzinda umenewu, pakufunika kuti ndimuphe Jairamu, ndipo ona Chimze sakupangapo kena kalikonse ayi. Ndiye ndipangecha. Ndipaseni 50 ranki, ndikuwuzani. Ndikupasa 50 ranki, ndikupasa, ndiuze kuti nditani. Choyamba timmenyeke madansi kupate. Ndine handitsa ifo yani koma. Ndikuchita kuzipangira jealous kukongola kwanga kubwanji. Ku Olympics kutakhala mpikisano wakukongola kwa amuna. India iko zopeza mendulo chifukwa cha ine. Bwanji mwachita tsemwe. Kodi kuli wokongola kuposa ine kupate kuno? Mchimwene taonani uko. Tipangedi zonjoya pate. Hey, ngakhale ali handisamu yeyo komano angapose ineyo ha? Achindipha mukubwerapo mpano zikuonetsa ngati zakudya zanu zathapo tu apa. Hey, mpaseni zakumwazo, ndinaononga ulemu ine. Hey, mchimwene wanga yafuna kachaso ameneyu, mbweretsereni tamati yeyiwe. Akulu, ndine Chindipha okwacha khoma, ndeno kundiuza ine bwanji? Aliyense amazitchula zina kamapanga introduce. Sindifuna azinzanga ine, azinzanga anakwana basi. Uzakhala nzanga mmodzi mwa iwo akasamwalira. Chani? Munthu afunika kuti amwalire kuti ine ndikhale nzako? Mukundimenyeranji? Ndiye maseka chani? Mchimwene. Adona akuita nani? Ali ku upstairs iko. Adona ku upstairs amene wande atiso nanga. Tatsisani mawu amwene. Adona watu ndibwezera olava chira, mwana wa Talapathi. Palibenso yayi, tangopita ni mwambamo. Mmalengalenga mchimwene. Komano mchimwene, bwana Vajira akufuna kuti akwatire adona amenewa. Nchifukwa chake amasamala kwambiri ndi ulemu wawo. Bora so inu mukalemekeze basi. Andi malangizo chabe osatsatira ayi. Mukhoza kupita mwambamo. Ulendo wabwino. Koma ndesu uli handisamu ngati mmene ine ndimayembekezera. Ndi chifukwa chake asikana amanditsatira kwambiri. Chifukwa chani koma? Ukakhala handisamu kwambiri amakufikira ndi atsikana ochepa. Kumbali ya foja, komanso anthu osula foja amandibowa kwambiri. Ndeno ngonditalikira. Sindinakonde makhalidwe yako. Sunakonde? Inenso makhalidwe anga sindimakondatu. Nchifukwa chake ndimakonda kuledzera, chifukwa ndimazimva zoyipa kwambiri. Ndiye umachokera kuti? Kwakondo. Sukuoneka ngati ndiwe mmodzi wa kumeneko. Kumeneko kokuli ngati mwadziko ngati. Komanso aliyense mumzindamo ndi shasha. Ndeso unabwere mtawuni mu bwanji? Ndi chifukwa yani wina aliyense amabwera mtawuni kusapanga ndalama basi. Ukhoza kupanga china chiliyonse ufuna ndalama? Ndikhoza kupanga chiliyonse ngati ndikuva kuti ncholondola. Uli ndi mutu ndipo ndiwe woganiza kwambiri. Ndakukonda. Mesa umati sunandikonde? Ndili ngati choncho, ndimakonda kusintha maganizo anga mophweka. Kodi wandikonda? Atsikana alipo mitundu iwiri, wina chokoleti, wina chipolopolo. Koma ine ndimakonda chokoleti. Utanthauza kuti ndine chipolopolo? Iweyo sikuti ndi chokoleti ayi. Ndimangonena mwanthabala chabe kuti iweyo si handisamu. Ndiwe kahandisamudi. Zikomo. Ine ntangochita choganiza. Ndikuona ngati muwiki imene ndikumana ndi mkazi wokongola kwambiri. Ukandisiya pano, ndipita nkakumane naye. Sinopasa iloleza kuti upite. Sindinabwere kuno ifeyo ndiyitana. Ndinabwera kuno kuti ndizangodziwa zokhudza iweyo basi. Ndeno wadziwako chani? Okongola komanso wanzeru, zimenezo ndi zoopsa kwambiri. Iye akulu, mukufuna kuti muzipanga zondiyesa ngati za upadimani neti? Mwa ine muli wina wako wachangu kwambiri ngati zanakani. Vuto lako ndi chani mnyamata? Mnyamata, ukutanthauza ineyo? Chabwino, ndakusiya futi wangotchula kamodzi basi. Chabwino nditchulanso. Vuto lako ndi chani mnyamata? Watchulanso kachiwiri mnyamata. Kawiri. Chabwino, sindifuna kulimbana nawe ayi. Tingopanga mayere basi. Nditafunsa kuti kupate konse kuno handisamu ndi ndani. Ndachisirikira papachi, chimati ndiweyo. Ndiyenu ndiuze wekha kuti pakati pa iwe ndine handisamu ndi ndani. He chitsiru, ndiweyo. Wangoti chitsiru. Ndiye wanditchula handisamu kapena chitsiru? Ngati mukakira choncho chimwene ndiye amakutchulani kuti chitsiru. Chifukwa chakuti umandiseka nthawi ijayi. Wawa Sinisha, uli bwanji koma? Ndili bwino. Mchimwene, taona mbali ya uko. Sulisha darling. Ha, Chindipha darling. Yeah. Mwangopezeka mwazidzidzitu. Wandikumbukira koma? Ndingayiwalirenji motani? Nthawi zina nkhope yanu yohandisamu imaoneka m'maloto mwanga. Zona. Komano chifukwa chani chitsiru chimene chikuzipopa kuti nchokongola? Udya chani? Komano sikuti angapose iweyo darling. Samaziwonso kulemekeza zimayi nkomwe. Sana kulemekeze iweyo? Oh, inenso sana ndilemekeze. Tsopano kuyambira pano, ndiye pakati pa iyeyo ndine, ikuyambika kuyambira pano. Chimwene, ndi 50 ranks umafuna, tenga. Ndalama zisizanga, zitumizeni kwa Chimze. Agwise ntchito pa zisankho. Chimze akhala wosangalala ndipo mupeza mwayi omalizisa Juasco. Okay? Hey, mutumizenso thumba langati lomwelo kwa ine. Ndiyankhule Vajira. Ndalamazo ndi za kampeni ya bwana Chimze. Mwauze kuti sapoti yanga idzakhala ndiwo nthawi zonse. Kudyesera kumene Vajira akudyesiraniku, ine ndikukayikira bwana kake abwana. Mulimonse amene angapangiremo ali bwino kwambiri pakatikati pathupa. Umenewo ndiye moyo wake. Abwana, ndalama zakozeka. Muli bwanji abwana, nsembe yanu yakozedwa. Chopereka eti ndi 180 kulosi. Muuzeni iyeyo kuti ndikuyifuna tikiti, ndikufuna kuti ndipangidwe kukhala minista ndikangowinaso. Muuzeni abwana. Ndawava, awuzeni kuti china chilichonse chiyenda mmene iwo akufunira. Okay, sir. Zitengeni basi. Hey, musamale ndalamazo. Ndani angaisere kuba ndalama zathu? Kodi wayikonda Hyderabad nchimwene? Ndayikonda, koma sindimayembekezera mifuti komanso zipolopolo zochuluka chonchi kuno. Kodi zipolopolo ngati atsikana kuno? Ndimakamba zokhudza atsikana okha basi. Mwanjira ina umakonda atsikana otani? Mkazi wokongola koma asakhale wanzeru. Mtsikana wasimati koma osakongola. Ngati ali ndi zonse. Ndekuti sakufunikira ine ayi. Ukulondoladi nchimwene. Komano Silisha ndi osiyana kwambiri. Ndi wokongola, wanzeru. Kuwonjezeraponso apo ndi mtsikana wabwino. Ndi wodzichepetsa. Ndikutha kuona zimenezo. Chozikaye. Akulu. Ndikudziwa kuti mumakamba zokhuza Silisha kuyambira nthawi imene ija mpaka pano. Ine ndiye ngwanzeru ase. Ndikuganiza ngati ubongo wako uli kuvijawada. Ukufuna kulimbana ndi ine eti? Akulu, mwina tikhoza kufanana uhandisa muwo. Koma nzeru zathu ndi zosiyana. Mutu mwako mumangoyenda filimu imodzi basi. Koma nzeru zanga ndi mashini. Mafilimu folo ndi mathawa maonera pakamodzi. Kumene chani kodi? Ukufuna kuti undimenye eti? Ndimenye, tayesera kumenya, ndimenye. Sindimamenya azimayi ine. Ukamba za iwe kapena ine? Ngati ukukayikira, ndikuti ndiweyo darling. Mwati darling? Wadabwitsika bwanji pomva mawu oti darling kodi? Inde, she is my darling. Tinapangidwira wina ndi nzake. Aishwarya ndi Abhishek Bachchan. Pakati pano pa Aishwarya ni ndani? Abhishek ni ndani? Zikupezeka kuti kumandiwerenga mawu anga eti. Sumandidziwa bwinobwino ine. Ine ndi kapteni chindipha kwambiri, ndine woopsa. Wandimva koma osati chindipha mmodzi yayi, ungoyika chindipha mutatu. Ndikuona ngati uli ndi mavuto otsegula mimba. Mpedzepedze thupi lako losase. Osaseka tiya chonde. Osaseka tinthabwala take topusato. Nchimwene tabwera anyamata. Kodi pachali makamba chani chapo mpano? Zatsikana. Ndikutha kuona kuti umakonda kukhala kutali kwambiri ndi zamapepezeri. Aliyense amene amakonda kuledzera nkumakonda atsikana chimodzimodzi. Mitu yawo sigwira ntchito. Abale anzanga, nchifukwa yani mwezi zizi mwangosanduka kukhala serious bwanji? Silisha, osadandaula iyayi. Padakali pano ndili kumbuyo kwako. Panga zoti ubwere kumbuyo kwangako. Anyamata, mupeni ameneyo. Hey, ameneyo saphedwe. Lero ndikuombera mphwanga. Apa ndandipanga zakuti tifere naye limodzi basi. Ndiye avachira, Joaskonda ameneyu. Munankozera plani imeneyi, koma abisala kumbuyo kwa azimayi ngati chopusa. Ndimaona ngati kuno kuli lanchi, sindimayembekezera zibakera za mtundu otere. Abamwe tsopano ya manzo penga yakukamwa ndiye yatuluka tsopano pa 0 ma 8 awiri 020 4559 mudzakambirana za mitengo kumeneko ndi maso. Hey! Takulandirani kuno kwa Alinafe Tailoring Shop. Mwina mmangomva za Alinafe, tikupezeka muno mzinda wa Lilongwe, area 36, pafupi ndi Kamoro Guest House. Mapo ndi anamveka bwino lomwe. Kuno timasoka ma uniform, ma jacket, tingoti zokhudzana kale za chinkhoswe, chilichonse chimene mungafune kusoketsera. Mufuna zipeya, ena amafuna sapato za salu, timasoka sapato, kumachitsa zipeya zonse bobo. Masiku ano asukulu, machena ana asukulu osamavala ma uniform chachikulu chonchi ngati chitsanzo cha mwana okanika kukhoza mayeso iyayi. Tamavalani ma uniform ooneka bwino. Tikukamba zimene chifukwa kuno kwa Alinafe timapanga zimenezo, simudzavala uniform yochititsa manyazi. Wapita ku ntchito, tikunena ndinu abambo, osamavala worksuit yoti basi momwe munalandirira ku ntchito chimwendo chili chonchi iyayi. Worksuit pano azanu akutchena yomweyo, kungokozetsa bobo ikhale size yanu, mudzatchena ndithu. Mukafuna kutipeza mukhoza kupeza pa nambala ya 0 ma 8 awiri 14 18 ma 5 atatu. Ndikubwerezanso, 0 ma 8 awiri 14 18 ma 5 atatu. Takamba kale kuti pa nkhani ya zosokasoka muno mumzinda wa Lilongwe, Alinafe Tailoring Shop mpatali zedi.